Glej, to je nevredno, to se lepi novi bloki, tam jih pa še gradijo. Pa še počakamo, da pride publika od druge. Aha, pride. Evo, prihajajo. Magda, nismo te navajeni take. Magda, a bo šlo? Ali ste že dolgo ni nastopala, ki je bilo prepovedano nastopati? To pa očitno je malo glava. A vidite, kar prpopa se naga. Vidim, da je prvo. Evo, evo. Tako. Pa še kakšno maskico, a ne, brat Džezva? Teh je zadnje čase največ. Aha. Evo, da vidimo, kam se bo tole pripopal. Evo, brat Džezva, ne more, se bi hotel, da ne, ampak mora. Evo, brat Džezva, zdaj pa bo en ples, no, dajmo, da vidimo. Ja, lejte, to eleganco, enkrat kaj čisto, se popolnoma spremeni. Ne. In vidite, še njegovo srce postane reciklirano. O, pa že to. Včasih, ko pripove na sprehod za dlje časa, ga štekne prepoznati.